Суорун Омоллоон Хараҥаҕа тыкпыт сырдык Кэпсээн Ньукуус быйыл аҕыһын ырҕаччы туолла. Инньэ гынан үлэ-хамнас киһитэ буолта икки сыл буолла, алтатыттан бэттэх баайдар харахтарыгар таба көстөн, сорук боллур уол буолан бэлиэр мөҕүллэн, сынньыллан аххан эрэр. Кинини күһүн аайы кинээс от кэбиһиитигэр оҕус сиэттэрэр. Ол курдук оҕус сиэтэ сылдьан Ньукуус сотору оскуола аһыллар үһү диэн сураҕы иһиттэ. Кинээс ойоҕо уолугар Нээстээргэ тииҥ истээх сон тиктэ, маҥан таба тыһа этэрбэс оҥордо. Дьааһык муҥунан арыыны, алаадьыны симнэ. Ону көрө-көрө Ньукууһу кытта бииргэ оҕус иччитэ буолбут дьадаҥы Чоочур уола Моһуок «Чэ, эн да биһикки үөрэнэ барыах» дии-дии хаайда. Сарсыҥҥытыгар Киэһэ Ньукуус ийэтэ ынахха киирээри турдаҕына аҕатын мас суруйар харандааһын сэттэ төгүллээн көрдөөн үүйэ тутта. Онуоха ийэтэ кэлин тиһэҕэр тиийэн «Бу уол харандааһынан иирээри гынна дуу, киһи илиитин атаҕын сүгүн хамсатарыттан ааста» диэн баран бөх чабычаҕынан оройго лап гыннаран кэбистэ. Уол ньахчас гына түстэ, кырдьыга ытыах киһи хоноһо кыыс баарыттан эр киһи буолан баран ытыыр эбит диэн хоһуллуо диэн кыатанна, ол да буоллар мунна бэркэ сурдурҕаата. Онтон ийэтэ хоноһо кыыстыын хотоҥҥо киирдилэр. Ньукуус бу киэһэ ол кыыс кэлэн уот туппакка оҕону көрүөх буолан дьиэҕэ хаалла, хаалан дьону киирэллэрин кытта иһэ ыналлан, эмэһэтэ топполлон туран чарапчылана-чарапчылана модьоҕоттон көмөрү ылла. Ылан ытыһыгар силлээн баран суруйан көрдө. Онтон саҥата суох үөт түрэҕи ылан ардьаахтан тымтык суулларда, ол суулларарын аҕай кытта чабычахха олорор оҕото ыҥырҕаан кэллэ, онуоха эн баҕас үрүмэ диэбитинэн дугдуруйабын диэн үөт түрэх төбөтүнэн уолун чабычаҕын бүтүннүү көҥү анньан кэбистэ. Ньукуус мантан бэйэтэ да сүрдүк диэн куттанна, соһуйда, бэрт түргэнник ийэтиттэн кистээн уолун чабычахтары улаҕа диэки түҥнэри эргиттэ. Онтон оһох чанчыгар мас үрдүгэр тахсан олохсуйан кэбистэ. Ол олохсуйан табыллыбыт киһи быһыытынан боччумура-боччумура аргыый «Даа, холуочук, быракысаанньа, баппаал» диэн нууччалаата уонна тымтыкка хоруунан суруйан киирэн барда. Бастаан ыга баттаан суон-суоннук сороҕо көхсө көхө курдугу, сороҕо атырдьах хайыһар бэйэтин этэрбэһин курдуктары өрө хантарытан таһаарда. Ол гына-гына кыҥнаҥнаата уонна эмиэ «Таам, холуочук, бырыкысаанньа, баппаал, баппаал» дэтэлээтэ. Онтон туох эрэ ый кэлтикэтин курдук оҥорон баран, чэ бу аата Аа диэн буоллун диэтэ. Онтон төгүрүк гынан баран ньолбоҕору хоруотаан бу оо буоллун диэтэ. Онтон эмиэ илиилээх-атахтаах тордуох курдугу бооччуйан баран, чэ бу эмиэ аа буоллун, бу куһаҕаны ийэм аа гыныа диэтэ. Дьэ бу олордоҕуна били чабычахха олорор оҕото сарылаан аххан биэрдэ, ону Ньукуус букатын өйдөөн истибэккэ аахайбакка олордо. Маныаха түбэһэ ийэтэ тахсан быһа боччумуран олорор уолу аны оҕотун көрбөккө көмөрүнэн оонньуу олорор эбит дуу диэбитинэн кэдэс гына түһүөр диэри уол тымтыгын былдьаан ылан иэнин быһа курбуулаата. Онтон «Ыл оҕоҕун көр» диэбитинэн Ньукууһу умса садьыйан кэбиһэн баран хотонугар киирдэ. Ньукуус чабычахха олорор оҕо үрдүгэр бүк түһэн олорон «Кыайар уола тоҕо куруук ытыыгын киһини мөхтөрөҕүн» дии-дии муос эмэккэни уолун айаҕар быһаҕаһыгар дылы симмэхтии олордо. Ол олорон Сөдүөччүйэ кыыс Нээстээр үөрэнэллэр үһү, арай мин эрэ үөрэммэппин. Кинилэр баай оҕолоро буолан харандаастара, кумааҕылара сүр, оттон миэхэ сатаатар хоруо тымтык баҕалаах дии-дии сык-сык ытаата. Киэһэ дьоно хотонтон тахсыбыттарын кэннэ аҕата киирэн кэллэ, утуйарыгар «Үөрэх сотору аһыллар үһү» диэн кэпсээтэ. Ону истэн баран Ньукуус «Мин үөрэниэм» диэтэ аргыый. «Туохпутунан кыайан үөрэттэрэр үһүбүт, дьадаҥы, ийэттэн-аҕаттан төрөөбүт буруйдаах киһи хараҥаҕа муна сылдьыаҥ буоллаҕа дии. Үөрэх биһигинньиктэргэ анамматах быһыылаах. Ити Уйбааскы суруксут биһикки бииргэ үөскээбиппит. Кини баай уол этэ, мин эмииһит Даллары уолабын. Оҕо эрдэҕинэ миигиннээҕэр быдан акаары, быдан аҥала этэ. Ол үөрэхтэнэн билигин мин диэки көрбөт даҕаны. Мин кини курдук үөрэммитим буоллар, ама кини саҕа буолбат этиэм, диэтэ Ньукуус аҕата. Үөрэтиэх иһин тоҥон хоргуйан өлүө, оннооҕор бэйэбит курдук кырбас эт булан сиэбэппит диэтэ ийэтэ. Хааһына көмөлөһөрө буоллар бөнсүйүөҥҥэ ыллаллар үөрэттэрэн көрүллүө этэ, кыһыыта бэрт, диэтэ Дьаакып. Бу түүн Ньукуус утуйбакка суорҕанын иһигэр быһа «Аа, оо, ийэм аата, аҕам оото» диэн ботугуруу хонно. Онтон үөрэниэм диэн мичээрдээбитинэн утуйан хаалла. Түүн түһээтэҕинэ кини аҕатыныын, ийэтиниин оскуолаҕа баран эрэр эбиттэр. Оскуола диэн сүрдээх үрдүк баҕайы бүтүннүү кумааҕы дьиэ эбит, онно төһө эмэ оҕо бары сурук ааҕа олороллор. Сорохторо. Харандааһынан хабылык хапсаллар. Онтон биир харандаас мүччү ыстана түспүтүн кини ылан эрдэҕинэ ийэтэ «Нохоо, бэйи тур-тур, оҕобут ииктээн кэбиспит» диэн уһугуннарда. Ньукуус уһуктан кэлбитэ били оҕолоро харандаастара ханна да суохтар, арай быраата уол иигэр тайанан баран олорор эбит. Ньукуус онтон хомойон «Пахайбын да» дии-дии ытаата. Сарсыҥҥытыгар аҕата баай Убайыгар көмө көрдөһө сүбэлэтэ барда. Убайа көмө оҥоруон кэриэтин хата үлтү көбүөлээн таһаарда. Ураанай туоһахталааҕар дылы эйигинньиктэр эмиэ туоххут үөрэҕэй? Бостуой уолуҥ үөрэнэн баран Чаппа уолун курдук бэлиитиктэри батыһан барыа диэтэ. Дьаакып баай биитин этиитин истибэтэ, кини уолу үөрэххэ бэрдэрбэккэ убай киһи буолан хамначчыт гынан көлөһүннээн сиир баҕатын тобулу биллэ. Онон өсөһө анаан оҕото үөрэҕэ суох буоларыттан кыһыйан даҕаны уолун оскуолаҕа хайаан даҕаны илдьэргэ сананна. Инньэ гынан икки хонон баран Ньукууһу батыһыннаран биир төгүрүк лэппиэскэни оҕотугар өйүө диэн кыбынан баран оскуолаҕа барда. Аара сирдэрин ортолоон баран сынньаннылар. Дьаакып хамсатын ылан табах тарта. Табаҕын тарда-тарда Ньукууска үөрэтэр быһыынан эттэ: «Ыллахтарына, бука диэн мэниктээбэт буолаар, оҕолору кытта моһуоктаһа сылдьаайаҕын, Баай тото оҕолору тобулута сынньан кэбиһиэхтэрэ уонна муостаҕа хаһан да силлээбэт, сыҥтаабат буолаар, учууталым мөҥүө. Ньукуус лоппааччы «Хөп» диэтэ. Онтон эмиэ хааман татырдаһан бардылар, кулуннаах биэ курдук субуруһан истилэр. Ааспыт сирдэрэ кэннилэригэр хаалан истэ, саҥа сирдэр иннилэригэр үүнэн истилэр. Сэттэ биэрэстэ холобурдаах сири хааман дэриэбинэҕэ кэллилэр. Бастаан таҥара дьиэтэ көһүннэ, эчи үрдүгүн, кириэһэ кылапаччыйара үчүгэйиҥ, киһи кускуурунан да быраҕан тиэрдиэ суох. Ньукуус урут бу дэриэбинэҕэ сылдьа илик этэ. Онон кини көрөөт саҥаллайа түстэ: «Оо, үгүс да дьиэ, тоҕо баҕас үрдүктэрэй?» диэтэ. Кини ордук дьиэ түннүктэрэ улаханнарын сөхтө. «Биһиги халҕаммытынааҕар улаханнар ээ» дии санаата. Онтон дьиэ Оскуолаҕа кэллилэр, атахтарын соттон киирдилэр, оҕо бөҕө мустубут, биир кэм туу иһигэр киирбит мунду курдук булумахтаһаллар. Инньэ гынан Ньукуус хаамтаҕын аайы бара-бара оҕолорго кэтиллэ түһүтэлээтэ. Онуоха сорох оҕолор түөскэ анньан кэбилиннэрдилэр, сорохтор эмэһэҕэ тэптилэр. Оҕордук мучумааннанан уп-уһун хаһаа курдук дьиэ устун аҕатын батыһан баран иһэн, алаар-малаар буолан аны мунан хаалла. Хайа да диэки кэлэрин-барарын билбэккэ төттөрү эргилиннэ. Ону аҕата булан сиэтэн илдьэн учуутал хоһугар киллэрдэ. Киирбиттэрэ торум курдук хара бытыктаах, килбэлдьигэс сотолоох саппыкылаах, хара баттаҕын өрө тарааммыт, түөһүгэр кыһыл көмүс быалаах чаһыны туора иилиммит, хаһаланан эрэр эдэр киһи төттөрү-таары хаамыталаан лэскэҥнии сылдьар эбит. Бу улуус кулубатын уола Күөстэ оҕо диэн, соҕотоҕун кини эрэ үөрэхтээх курдук сананан олус киэбирэ туттунар, мэктиэтигэр сахалыы да сатаан саҥарбат курдук буола сатыыр, дохсун, бардам баай уол этэ. Ньукуус бу киһиттэн куттанан аҕатын кэннигэр сөрүөһүннэ, аҕата бэргэһэтин устан баран курданарыгар диэри тоҥхос гынна уонна эттэ: «Тойонуом, бу оҕобун Үөрэттэрэ аҕаллым, оскуолаҕа ылан үөрэтэргэр көрдөһөбүн диэн баран эмиэ тоҥхос гынна, сонун алдьаммыта тэтиҥ сэбирдээн курдук илибирии-илибирии. Учуутал тохтоон Дьаакыбы өр көрөн турда, онтон чиккэс гынан баран бар атаххын сотун диэн күргүйдээтэ. Дьаакып атаҕын сотто аан диэки барда. Ньукуус аҕатын кэнниттэн кутурук куопсан тахсыһан истэ. Онуоха учуутал эмиэ хаһыытаата: «Кэл манна! Тур манна!» диэн уолу окумалыттан ылан хос ортотугар аҕалан туруоран кэбистэ. Ньукуус сонун тэллэҕэ тэлибирии, сүрэҕэ быллыгырыы түстэ, ытыахча буолан баран сир диэки көрөн турда. «Аат кимий?» «Мин дуо?» «Эн доо?» «Аатым Тооппоор». «Суох, үчүгэй аат». «Үчүгэй аатым Ньукуус». «Аа, аҕа аат ким баарый?» «Аҕам аата Дьүккүүр». «Нет, үчүгэй аат». «Үчүгэй аата суох». «Хайдах суох, фамилия кимий? Мин дуо?» «Эн дуо?» «Балыйам, Мотуруона». «Матрена? Ах ты, Матрена! А наслед кимий?» «Нэһилиэгим Дьохсоҕоммун». «А улуус какой?» «Мин дуо? Эн дуо?» «Улууһум Сэккээччибин». «Вот дуралей! Сэркээччи это не улуус, а род, понимаешь ты это, дурачок? От дураков дураки и рождаются. А молитва биллэ бар?» Ол тугуй? Суох, билбэт. А нууччалыы ахсаан биллэ баар. Мин дуо? Билэбин аҕыйаҕы. Аах. Адьынаас дыбаҥса тирэҥсэ баппаал. Пошел, дурак, вон! Эн, эн уол букатын акаары, оскуола ылла суох, диэтэ киэбирбит баай уола учуутал. Тэҥнэһиэхтэрэ дуо, Ньукуус аҕатыныын куукунаҕа дьөгдьөрүс гынан хааллылар. Сүрдээхтик симитиннилэр, куттаннылар, сынньыллыбакка тахсыбыттарыгар үөрдүлэр. Куукунаҕа остуораска тахсан чэй истилэр. Ол олордохторуна остуорас оҕонньор эттэ: «Билигин эһиги эрэ иннигитигэр кинээскит Өндүрүйээн оҕонньор киирэн тахсыбыта. Ол киирэн учууталга эн оҕоҕун оскуолаҕа ылбат гына букатын акаары уонна сыстыганнаах ымынахтаах диэн эрэрэ. Ити учуутал ол иһин ылбатаҕа буолуо. Уонна бэригэ суох буоллаххытына эйигиттэн тугу сиик дабаххай сүүрдээри хата чугаһаппыт. Бу оскуола аҥаардас баайдар оҕолоро эрэ үөрэнэллэр. Ити Бөнсүйүөн диэн аата эрэ Бөнсүйүөн. Дьиҥэ, үксүн барыта кыанар, учууталга бэриги кыайар дьон оҕолоро сиэн олороллор. Оттон эһигинньик дьон оҕото хата оскуола иһигэр да киирбэт. Ол иһин да. Ол кинээһим тойон мааҕын ситэн ааспыта. Кини кигэн ити учуутал оҕо курдук киэбирбит эбит дии. Мэктиэтигэр эчи сатаан да сахалыы саҥарбат буолбут, сураҕа топпот кулуба уола үһү буолбат дуо? Бу таҕастаан баттаан, төгүрүччү бобон эрдэхтэрин көр эрэ, бу мин уолбун, баҕар үөрэхтээх киһи буоллаҕына биһиги аймахпытыгар батыа суоҕа диэн хараҥаҕа хаайан олорон хамначчыт гынаары, үөрэх сырдыгыттан хор бу матарар буоллахтара. Туох истиэ-көрүө баарай? диэн Дьаакып олус кыһыйда. Бу икки ардыгар Ньукуус баран кылаас аанын быыһынан кылаҥнатан оҕолору көрөн турда, дьэ оҕо бөҕө үөрэнэ олорор эбит. Кылаас истиэнэтэ бүтүннүү хартыыналар, оҕолор бары үчүгэй баайы кинигэлээхтэр, тэтэрээттээхтэр. Онуоха эбии учуутал өссө биирдии харандааһы эмиэ биэрэн эрэр. Ону көрөн Ньукуус сүрдээхтик ымсыырда. Кини хараҕыттан уу-хаар баһа-баһа, мунна сурдургуу-сурдургуу аатын эрэ бэрис даа диэн ытыһын тоһуйда. Онуоха аан кыратык кыыкыр гынна. Ону истэн соруйан да алҕаһа да биллибэт кулуба уола күөстэ кэлэн ааны эмискэ аста. Халҕан быыһынан көрөн туран Ньукуус эрэйдээх сүүһүн аан кырыытыгар быһа астаран, хаан таммалыы түстэ. Ытыы-ытыы аҕатыгар барда. Аҕата эрэйдээх тугу гыныай бэрдэ буолан куукунаҕа туран Топпох кулуба уола сэрэн, үрдүк сууттаргар үҥсүөм дии-дии сутуругун өрүтэ күөрэҥнэттэ. Кинилэри ким аһыныай? Түөрт үүттэрэ бүөлэнэн, бэйэ-бэйэлэриттэн кистээн ытыы-ытыы сиэттиһэн баран дьиэлэрин диэки оргууй сукуҥнаһа турдулар. Арай ол иһэннэр, айан суолугар биир хара сэлээппэлээх үгүс баҕайы кинигэни быалаан баран, санныгар сүкпүт сэҥийэтигэр хойуу саһархай бытыктаах, халлаан өҥүн курдук сып-сырдык харахтаах киһини көрсө түстүлэр. Дьаакып өйдөөн көөртө били ааттаах Владимир диэн судаарыска иһэр эбит. «Дорооболоруҥ, кэпсиэҥ доҕоттоор» диэтэ Дьаакып иннинэ били политик нуучча уу сахалыы «Дорообо, Болдьумаар, дорообо!» Дьаакып сирэйэ сырдаан мичээрдээн кэллэ. Ньукуус эмиэ күн уота тыкпыт чох курдук хара харахтарынан судаарыскайы одуулуу турда. Кини бу Болдьумары үчүгэй киһи, кырдьыгы көрөр киһи, кыра киһини көмүскүүр киһи диэн улахан дьон кэпсэтэллэрин истэр буолара. «Бу хантан иһэҕит? Оҕоҕун тоҕо сиэттиҥ?» «Бу оскуолаҕа илпиппин, Һилэпсиэп учуутал ылбата, онон үөрэхтэн матан хомойон иһэбит». «Но-но, Ол иһин мин сэрэйэ санаабытым, Яков, бу оҕоҥ бэрт сирэйдээх-харахтаах киһи эбит. Сөбүлүүр буоллаххына, кинини мин үөрэтиэм. Мин оскуола аһарга көҥүллэтэн иһэбин, диэтэ Владимир, Ньукууһу төбөтүттэн имэрийэ-имэрийэ. Оо, спасибо, спасибо, Болдьумаар. Ол иһин үтүө сураххын истэр этим. Үөрэттэрэн бөҕө буоллаҕа дии, туох эн кинини хараҥаттан таһааран сырдыкка тыктар. Мин Коляны үөрэтиэм, Яков, үөрэтиэм. Сарсыарда эн кинини мин дьиэбэр ыытаар, сөп дуо? Уонна Владимир Дьаакып сэрдээх ытыһын бобо тутта. «Сөп бөҕө буоллаҕа дии, ыытан-ыытан, үтүө киһи, аһата хараҕым сырдаатаҕа» дии-дии Дьаакып бэргэһэтин устан баран киэҥ-киэҥник хардыылаан бара турбут судаарыскайы өр батыһа көрөн турда. «Иэхэйбиин, иэхэйбиин, мин учууталым кулуба уолунааҕар быдан үчүгэй, нуучча учуутал, Быракасааныскай, үөрэнээскэй, иэхэйбиин дии-дии Ньукуус учууталын көрө-көрө аҕатын аттыгар ытыһын охсуна, өрүтэ ойуоккалыы турда. Кини хараҕар дэлэгэй сырдыктаах күн уотун чаҕылхай кыыма умуллуо суох курдук оонньообут этэ. 1929 1905 сыл.